Pour cet exercice, on doit justifier que pour tout nombre t positif ou nul, 1 moins t est plus petit que 1 sur 1 plus t, qui lui-même est plus petit que 1 moins t plus t carré, puis ensuite en déduire un encadrement de ln de 1 plus x lorsque x est un nombre positif ou nul. Donc là encore une fois, il faut bien cibler le en déduire, voir que l'encadrement qu'on va obtenir ici, il provient probablement de celui de la première question. Donc avant d'aborder cet exercice, il faut évidemment bien avoir ça en tête. Alors commençons par aborder la première question. On sait que pour démontrer un encadrement, on va essayer de démontrer les deux inégalités séparément. Alors on pourrait effectuer des études de fonctions comme on l'a vu, mais là, comme toutes les expressions sont des polynômes ou des inverses de polynômes, on va tenter une méthode algébrique. Par exemple, pour démontrer cette inégalité, je vais simplement calculer la différence et montrer que la différence est positive. Alors on va voir que ceci se calcule très bien quand on réduit au même dénominateur. On va récupérer 1 moins t facteur de 1 plus t, c'est-à-dire 1 moins t carré. Faites bien attention aux parenthèses puisque le moins porte sur l'opération globale. Le tout divisé par 1 plus t. Quand on simplifie le numérateur, on obtient t carré sur 1 plus t, et ceci est bien positif ou nul, puisque t est un nombre qui est supposé supérieur ou égal à 0. Donc le dénominateur, il est positif, le numérateur est positif, les deux sont bien positifs. Cette différence étant positive, on vient bien de démontrer que 1 sur 1 plus t est plus grand que 1 moins t. On va utiliser la même approche pour l'autre relation. Je calcule la différence de 1 plus t avec 1 moins t plus t carré. On va de même réduire au même dénominateur. Donc on obtient 1 moins 1 plus t facteur de 1 moins t plus t carré. Le tout divisé par 1 plus t. On va développer le terme au numérateur. On va récupérer 1. Alors à chaque fois que je développe, il ne faut pas que j'oublie de changer de signe. Donc ça va faire moins 1. Les termes s'éliminent. Plus t pour ce terme-là. Moins t carré. Moins t. Plus t carré. Moins t cube. Sur 1 plus t. On voit que les 1 s'éliminent. Les t s'éliminent. Les t carrés s'éliminent. Il nous reste donc moins t cube sur 1 plus t. Et ce terme-là est bien négatif ou nul, puisque rappelons-le, t est un nombre positif ou nul. On vient donc bien de démontrer que 1 sur 1 moins t est bien plus petit que ce terme-là, puisque la différence est négative ou nulle. On peut donc conclure que pour tout nombre t positif ou nul, 1 moins t est plus petit que 1 sur 1 plus t, qui lui-même est plus petit ou égal à 1 moins t plus t carré. On pouvait aussi raisonner par équivalence en multipliant chaque membre de l'inégalité par 1 plus t, qui est un terme strictement positif, qui conserve l'équivalence. Alors passons maintenant à la deuxième question, où l'on n'a pas oublié que cette question commence par en déduire. Donc il faut essayer de voir comment on peut obtenir cette inégalité à partir de la première. On constate que si vous dérivez ici chaque membre de cette inégalité, vous retrouvez, si vous changez la variable, exactement les membres qui sont au-dessus. Donc, a priori, on est en train de passer de cette inégalité à cette inégalité en intégrant. Alors, il reste maintenant à voir si c'est possible d'intégrer les inégalités. La réponse est oui, c'est possible, sous réserve d'avoir quelques conditions. Si les fonctions f et g sont définies sur AB à valeur dans R et sont continues, si A est plus petit que B et si f est plus petit que g sur tout l'intervalle AB, alors on peut intégrer cette inégalité entre A et B. Et bien ici, pour passer de cette inégalité à cette inégalité, il suffit de se donner un nombre x positif ou nul et d'intégrer entre 0 et x. Commençons par se fixer un nombre x positif ou nul. On intègre l'inégalité étoile qui est ici entre 0 et x. Toutes les conditions sont bien remplies puisque ces deux expressions-là sont polynomiales, donc continues sur l'intervalle 0x, et ceci est continu comme l'inverse d'une fonction continue dont le dénominateur ne s'annule pas. Et les inégalités qui sont ici, elles sont valables quel que soit t positif ou nul, elles sont donc valables sur l'intervalle 0x. Et enfin, les bornes sont bien dans le sens croissant. On obtient donc que l'intégrale entre 0 et x de 1 moins t dt est inférieure ou égale à l'intégrale entre 0 et x de dt sur 1 plus t, est inférieure ou égale à l'intégrale entre 0 et x de 1 moins t plus t carré dt. Or, quand on calcule cette intégrale, on va récupérer t moins t carré sur 2 pris entre 0 et x, plus petit que ln de valeur absolue de 1 plus t pris entre 0 et x, et ici, t moins t carré sur 2 plus t3 sur 3, ceci pris entre 0 et x. Quand on calcule le crochet, ici, on va récupérer x moins x carré sur 2, puisque le terme est nul en 0. Là, on va récupérer ln de 1 plus x, puisque ce terme est positif, les valeurs absolues sont superflues, et ce terme-là s'annule en 0. Et enfin, x moins x carré sur 2 plus x3 sur 3, puisque lorsqu'on évalue ce terme en 0, on obtient 0. On arrive donc bien à l'inégalité souhaitée, puisque on a montré que pour n'importe quel x positif ou nul, on a bien l'encadrement suivant de ln de 1 plus x. Donc on voit que l'intégration des inégalités est un moyen aussi assez efficace pour obtenir d'autres inégalités sympathiques.
Je terminerai tout de même par une petite remarque qui fait intervenir une inégalité qui a été le fil rouge de la plupart des petites vidéos que j'ai faites. Si on souhaite montrer que quel que soit x positif ou nul, ln de 1 plus x est plus petit que x, on voit qu'on peut procéder par le même biais que ce qu'on a fait ici. Effectivement, on peut noter que 1 sur 1 plus t est inférieur ou égal à 1 pour tout t positif ou nul, puisque comme le numérateur est strictement plus petit que le dénominateur, cette fraction elle est plus petite que 1. Si je me donne maintenant un x positif ou nul, on intègre cette inégalité entre 0 et x. On a bien intégré cette inégalité valable sur R+, entre 0 et x et les bandes sont croissantes. Les fonctions sont bien continues. On obtient donc que l'intégrale entre 0 et x de dt sur 1 plus t est plus petit que l'intégrale entre 0 et x de la fonction constante égale à 1 dt. Ici, on a déjà calculé cette intégrale, on récupère ln de 1 plus x, qu'ici on obtient juste x. On a donc bien démontré que pour tout x positif, ln de 1 plus x est plus petit que x. On avait démontré cette inégalité soit par une étude de fonction, soit par l'utilisation d'une propriété de convexité. Voilà une nouvelle approche pour établir cette inégalité.